What's up mga karuba? This is again your konyo boy apong Glenn Rapping English Ilocano Aglalaok. Itangal daw ada trivia tayo. I-trivia tayo itakit ada pa kayo naigang kada ito background ko dito likod ko about elementary school. Dati kaya pag-istoryaan ti Gabaldon Elementary School. So na ket daan nga eskwela idi una na pala ada pala Gabaldon dito ilawag. Ito'y daya ti lawag ito'y St. Joseph no nagapay Gabaldon Elementary School DJ pasukin itata iyam amo kada ito'y Gabaldon ngamin idin Act of 1801 ada Gabaldon Law nga indauluan babaen ken ni Isauro Gabaldon nga taga Nueva Ecija ti addang na daytoy Gabaldon Law ket ada dapat mailatang 1 million pesos nga agpagpaaramin ti eskwela. Idun mo na nga panahon iso nga kasjay ti nagbalinan na nagbaling ka daktil ti eskwela idun mo na tinaganda Gabaldon Elementary School namin idi kasjay may patakder dito nga modernong eskwela ti ubing ken masapol nga libre ti pinagadalda. Okay, sa dito mangipakita nga digiti Pilipino idununa na ket haan nga maiyimot kadakwada ti pinagbasa haan nga kaslay di napasama iti Espanyol nga manmanulaeng dinaikkan ti pribilehyo na ti agbasa. Okay, dati building nga kakastoy ket Italian Renaissance style uno neo-classical style building heritage style isuna dalawa ken nangangato ti bobedana tauray awan electric panda ide ket nawada nga makastrek ti angin so nga kakastoy ti design na digijay daan nga building ti Gabaldon. Okay, ti talaga nga design na dito yung nga building ket ada siyam nga classrooms, may isa nga library, may isa nga property room, may isa nga principal's room ken ada assembly hall nga makalaon iti patagasod nga tao. Ada kalawan nga 4 hectares na mamulaan ti kayo ken pabalin nga paggardenan iti Clawlaw. Idi 1907 narugyanan nga nausar digito nga building. Ti muna nga mangisuri di ko Amerikano idi 1907. Aging gana idi 1935. Ken idi 1935 after kadagiti nga taw-tawen tinangisuron ket Pilipino nga memestra kada memestron. Adda mapapati nga 3,000 nga eskwela nga naipatakder diti Pagilian tayo 3,000 ken nasurukmet nga 12 nga Gabaldon Elementary School ditoy Ilocos Norte ken kadwan na kadigijay tata ket kaslait ti Pumalawag Elementary School Central digijay Central Elementary School most of them iti digidi muna nga munisipyo ito'y probinsya tayo. Okay, kastan arti nakapimpintas nga pakasaritaan dagiti eskwela nga Gabaldon ken amuyo kadi nga sa andalaan nga nagbalik nga eskwela dagiti nga Gabaldon Elementary School nagbalinda pa nga kuta ti revolusyonaryo hindi nakilablaban ti Ilocano against Spanish so tinagbalin nga kasla balayda so tinagbalin nga kuta da nagbalin pa nga ospital at iso da nga rod siyempre nagupang ka nakigugubat ito da pa nga nagagasan nagbalin nga eskwela nagbalin nga kuta nagbalin nga ospital so nga so tinakapimpintas nga pagkaistoryaan na dito siguro lang may istorya na aming nga napaspasamag ti Ilocano dito nga building at love story at horror at action diyan. Okay, dito hindi pagkasaritaan ti Gabaldon Elementary School ti Pagilian tayo isa pa yung matadaman na adal niyan Chuck ni Apong Glenn. Yo, peace out, bye bye.